Danas je Gospa kraljica, Regina naša, Marija djevica. A meni je noćas u san došla z nebesih moja sestica i jedna od prijatelja iz Zagreba, zagrebačka pesmica. Sve se tiho i skromno u jednu slikicu spojilo, ali je kraljevskom krunom Marijinom ovaj den okrunilo. Na Dolcu je crkva Marije Svete, to je bila župa moje seke. Tak da je sam Marija nju u nebo ispratila i tam je dočekala i vuz nju je bila i tak mi je noćas s njom u san došla. Prozor mansarde na tornje katedrale Svetog Martina i Svete Marije, kak krletka se otvaral, a duh male ptičice moje sestrice potiho i u samoći se napajal. A Domjanić agramerski tić, evo kaj mi je danas popeval i kaj je s Dolca javil. V senci od Svetoga kralja i kulah dremal je kaptol, a dale crkva Marijina čuvala je hiže koje na Dolcu su spale. Morti v senjah su gledale znova meštre marljive pri delu ili na vanjkuših v čekanju slatkom njih polovicu tek belu. Svadbe su videle, sprovod, krstitke, vse med zidinami temi, vse tak starinski i naše, a gore z mirom Marija nad vsimi. Došli su ljudi, kaj nisu već imali srca za Agram naš stari, vse su razrušili, vse su razmetali kak da su došli Tatari. Ceste i grunte i kosti su skopali, pak su gliboko iz mleke čudnoga neka iz betona napravili. Ne znaš, pivnice ili rake. Cirkvu prek Turna su skoro zazidali zidom visokim prek mere. Je li Boga ta crkva kaj zgrešila ili ih je sram svoje vjere? V mesečnih noći je hiže pak videti i kada reč je čut zgora, kaj su to Zagreb pak s tebe napravili, kaj naše vse baš se zrušiti mora. Tak je cvrkutal žalosno Domjanić Dragec. Tak, zagrebački tić i kaj, niš ne moreš napraviti, niš ne moreš popraviti. Majkica Božja, ja se samo tebi mogu pomoliti molitvicu. O zdravo kraljice, o salve Regina, o blaga, o mila djevica Marija. Moli za nas. Amen.